Икӗ енӗн пӗр тӗллев тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелес шутпа Росатом патшалӑх корпорацийӗн пайташӗсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлес ыйтусене вӗсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Росатом патшалӑх корпорацийӗ реле хӳтӗлевӗсене, тӗрлӗ автоматика, пӗчӗк тата пысӑк вольтлӑ электрохатӗрсем, кузов фургонсем, тимӗр сеткӑсем тата ыттине те тирпейлесе кӑларас енӗпе тимлет. Патшалӑх корпорацийӗпе Чӑваш Республикинчи предприятисен 2011-мӗш ҫултанпа ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тӗвӗленнӗ. Чӑваш Енри 15 пӗрлешӳ атом станцийӗсем валли пысӑк технологисемпе ятарлӑ хатӗрсем калӑплать. Малашне вара вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртнӑ.